Ti salmo responsoryo tayo iti daytoy aparbangon na adaw manipod iti Salmo 24, Psalm 24. Ket kunana pastrekenyo ti ari ti gloria. No anagen tayo daytoy balikas ana usar uno na aramat pastrekenyo. It means nga adda ti nakaserra adda nakarikep. It means nga adda iti tiped, adda laped, isot gapuna nga marigatan, uno saan a makastrek, ti maysa a tao, akayat na iti umuneg. Pastreken nyo, adda nakarikep. Kakabsat, sino daytoy sumrek? Kuna ti Salmo responsoryo, Psalm 24, pastreken nyo ti ari. Ari, daytoy kayat na iti sumrek. Sino daytoy nga ari, akayat na iti sumrek? Daytoy nga ari, akayat na iti sumrek, ilanad manen iti Salmo 24. Daytoy nga ari, akayat na iti sumrek, ket isu iti Apo, ni Apo Diyos. Kayat na iti sumrek, iti daytoy nakarikep arwangan. Ket gaputa daytoy nga Apo ket ari. Kaya na sa uwan isuna iti agturay. Isuna ti agmanyubra. Ket kayat na iti sumrek. Kayat na nga isu ti agmaneho iti manibela. Ngarod, gaputa kayat na iti sumrek, daytoy nga ari. It means nga kayat na nga isuna iti agturay ken mangmanyubra, mangigem iti manibela, agmaneho iti manibela, ti panagbiag tayo. The question is, kaya iyo, kayat tay kadi, nga daytoy nga Apo Diyos ti agmaneho iti manibela, ti panagbiag tayo, nga isuna ti mangiturong, mangmanage ti panagbiag tayo? That's the question. Itip kapadasan tayo, saan mo't nga basta-basta siya mangi-drive king ka kung na di may isa nga tao, itid mo. Bisikleta malagay ti muna nga driver. Na. So, it entails a lot of trust before we allow someone nga iso ti mangi-drive para kada tayo. So in our relationship with this God, tapno ti kasta mapalubusan tayo ni Apo Diyos, makastrek nga isu iti mang-drive, kadag iti manibela, ti panagbiag tayo, we have to trust Him. Masapul nga agtalag tayo, iti daytoy nga Apo Diyos. Of course, ti answer tayo, kayat yo, kunaknat tayo, kayat yo kadi nga rod nga ni Apo Diyos ti mangmanihar, o mangmanyubra, kadag iti manibela, ti panagbiag tayo. And of course, our natural answer is, yes. Yes. Iti bakit dagiti adumot nga pagkapuyan tayo, kinakapsot tayo, kaya't tayo, mabalbalin nga ni Apo Diyos, ti mangituray, kan mangmanyubra, iti panagbiag tayo. Ngam ti saludsod, kasano ang makastrek ni Apo Diyos? Tapno isuna ti mangituray kada tayo. Kasano nga pastreken tayo ni Apo Diyos, tapno isuna ti mang-drive, kadag iti manibela, ti panagbiag tayo. Nangagan tayo, ito muna may basa, ti padto ni Propeta Isaias, may panggap iti maysa a birhen. The prophecy. And the prophecy of Isaiah is this, adda maysa a birhen, nga agsikugto. Birhen, agsikugto. Ket iti ebanghelyo, daytoy nga propesiya wenno padto ni Propeta Isaias, may papan iti birhen, napasama kuno nasungput babaen kini Maria. Birhen at taga Nazaret, nagsikog. Nagsikog daytoy birhen at taga Nazaret. Ket makita tayo nga rod, babaen kadag iti may basa ni Propeta Isaias ken ti ebanghelyo ni San Lucas. Nga mabaan iti birhen
ati Diyos, literal, ang nakastrict itilubong tayo at tao. Of course, God is present anywhere because He is a pure spirit. If you go to the deepest part of the sea, yati ko na tinasantuan na surat, God is there. If you go on top of the highest peak, God is there. Wherever we go, at dati Diyos. Ngamiti dahito'y eksena, iti may sa Birhen, makita tayo, this very special way, nga simrek ni Apo Diyos, iti lubong tayo at tao. Because literal nga imay, asimrek ni Apo Diyos, gapo iti may sa Birhen, gapo iti kinabirhen of that sort. Ngarod, no, babaan iti birhen, ken babaan iti kinabirhen, nga literal nga umay ni Apo Diyos asumrek iti lubong tayo, iti panagbiag tayo, then we must be virgins. Kasi awan ti sabali nga wagas, ngay parang tinasantuan asurat, tapno literal nga makastrek ni Apo Diyos, iti lubong dagiti tattao, malaksid iti panangaramat na itirangtay, maawagan iti birhen. So we have to be virgins. Tapno ti Diyos, makastrek iti lubong tayo, iti panagbiag tayo. Ngam anya kadi iti birhen. Anya kadi iti birhen. You see, no ni Apo Santa Maria ti kitaan tayo, no ni Apo Santa Maria ti kitaan tayo, ti kinabirhen ket saan nga may panggep iti kaaddawan no kaawan iti anak. Ti kinabirhen ket saan nga may panggep iti kaaddawan no kaawan iti asawa. Ti kinabirhen ket saan nga may panggep iti estado ti pisikal a bagi tayo. Ngem no kitaem ni Apo Santa Maria, ti kinabirhen ket may panggep iti kaadda kada tayo iti waya-waya. Freedom. So it means to say, makastrek ni Apo Diyos nga agturay iti panagbiag tayo, nga iso ti mang manyubra kadag iti manibela ti panagbiag tayo, no, nawaya tayo akas tattao. Ni Hesu Kristo, nakastrek dito'y lubong, gapu tani Maria, nawaya a klase iti tao. Nawaya a klase iti tao. So, Birhen ni Maria, sakbay anagsikog, idi masikog, ken idi nagpasngay, ken kalpasan ti panagpasngay na, iti agnanayon, Birhen da ito'y ababai. Because she is a free woman. She has freedom, a lot of freedom, iti panagbiag na. Tadyay laeng pagayatan ti Diyos, ti inararamid na. Now, paggapuan ti waya-waya, no ti panagbalin ko anawaya, isugayam laeng ti kakayso na awagas tapno makaumay, makastrek ni Apo Diyos ti panagbiag ko. Paggapuan ti waya-waya. Kasano nagbalin anawaya ti may sa tao? You know, we have this erroneous understanding of freedom. Many would think that to be free is to be able to do what you want. Tiwaya-waya para kadagiti mayorya, iti tattao, ket no maaramid mo, ti kayat mo. Awan ti mangiparparit, awan ti laped, maaramid ko ti kayat ko, dita nga makunak anawayaak. Daytoy iti kapanunutan, pamatiken panirigan ti tattao, kaadwan kadagiti tattao, may panggep iti freedom, may panggep iti waya-waya. Ket gapu takastoy ti panirigan iti majority population. Gapu takastoy ti panagkita, panakaawat, dagiti kaadwan at tattao may panggep ti waya-waya. Ngarod, saan ang nakakaskas daaw no apay nga adumet a tao, ti kasla agog ugali nga atap nga animal. You see, wild animals, they do not have discipline.
They don't follow law. Ingka kadagiti kabakiran. At dayamot disiplina ti atap nga animal. No mabisinda ka, asaken dalatta kadagiti asaken da. Aramiden da di aramiden da. Because they are governed by instinct. They are not governed by law. No discipline. Wild animals. Kat no kastoy tayo. Then our world will be turned into a very huge zoo. Manila Zoo. Ngem ti kuna ni Apo Jesus. Ni man Apo Jesus, titinggan tayo may panggap ti waya-waya. If the world would think that to be free is to be able to do what we want, ti bagbagamot ni Hesus Kristo iso daytoy, ti kinapudno ti mangwaya-waya iti tao. The truth will set you free. Daytoy ti bagbaga ni Hesus Kristo, ti kinapudno ti mangwaya-waya iti tao. Ngarod, no aklunem ti kinapudno, anyaman day ta kinapudno, adda waya-waya kingka. No, arakupen tayo, ti kinapudno, anyaman day ta kinapudno, dita a makapagbalin tayo, anawaya at tao. Freedom. We have attained freedom. No arakupen tayo, ti kinapudno. No aramiden tayo ti kinapudno. And then, where there is true freedom, there is true love. And when there is true love, there is true freedom. Ket gaputa ti ayat ibunga iti kaadda ti waya-waya kada tayo nga tattao, then we could say that love is not a feeling or emotion, but it is a choice. Love is a choice. Nakita ka, namuwak, ti kinapudno, may papanking ka, kastoy ka, and I still choose you, then I love you. Namuam, ti kinapudno, may panggap kanyak, kastuyak, kastoy, then you still choose me, then that is love. So love is a choice. It is a matter of choice. It is the decision that we make after knowing the truth. You still choose that particular thing or particular person, then love is a choice. But you see, there is this certain state of being unfortunate. It seems that we are living in a loveless world. We are living in a loveless world. Oh, nga ti meaning na ti NBI nilaro bago iniwan. Anya ti UTI, baka da UTI yaw. Umibig, tapos iniwan. This is our world. It seems that we are living in a loveless world. Ket agpayso, saan tayo nga mailibak? Anapno to'y lubong, iti pannakarikna, pannakapadas, ti pannakapasakit ken gura. Marikna tayo, ti pannakapasakit ken gura, uray pay. Mismo, kadagiti tattao nga asideg ken ayayaten tayo. Uray pay kadagiti tattao nga, kamang ti pamilya tayo nadaduma. Dagiti karuba tayo, datay ngagkakalugaran. Marikna tayo, really, the presence of pandakapasakit ken gura. Why? Apay akastoy ti kasasaad because many are uncomfortable with truth. Adu ti saan nga mangayat ti kinapudno, and they made falsehood or lies as their comfort zones. Nagbaling nga comfort zone, ti kaadwan kada tayo, ti kinaulbod, falsehood. Many are uncomfortable with truth. Many cannot accept the truth. In fact, even the very truth of our very self. Nagrigat tayo nga aklunan. Ket gaputa saan tayo nga maaklon, ti truth, uno kinapudno, may papan, ti bukod tayo abagi. Ket kasbunga na, marigatan tayo met,
nga mangawat ken mga klon, mga rakop, ti kinapudno, may papan iti sabali a tao. Then if that is the case, what will happen? E di agpanggap tayo amin. Agpanggap tayo amin. Agbalintay amin nga sinsinan, iti tunggal maysa. And for that reason, true love is so difficult to find. Nagrigat ket din nga mapadasan ken madaan tayo iti pudno nga ayat taado a tao iti balod ti kinaulbod. Many would tend to embrace falsehood. They made it as their comfort zone. Apay nga adu ti agsisina nga aga-asawa, amang ibunga ti panakaperdi ti biag, dagiti anak. You see? What's the reason? Tadagitoy nga aga-asawa, di da nga maawat kuno maaklon ti kinapudno may papan iti panagasawa. Di da nga maaklon ken may biag ti kinapudno ti panagasawa at ti panagasawa ket may salaeng ti asawam. Di da maaklon ti kinapudno may papan ti panagasawa at ti panagasawa ket iadjusyo ti bagbagiyo ti ugaliyo para ti tunggal maysa. Di da maaklon ken may biag ti kinapudno may papan ti panagasawa at ti panagasawa ket may panggep ti panangisuko iti karbengan ti tunggal maysa. Di da maibiyag ken maaklon ti kinapudno ti panagasawa at ti panagasawa ket may panggep iti panagpakumbaba iti panagdingegyo ti tunggal maysa tapno ti kasta tumpaw ken mapasamak ti maysa a desisyon a bunga iti panagkinnaawatan yu adwa. And you see, we are being hard up to do this. Ngarod, agsi na talanganan. Awan ti mayat nga agparbeng, walang gustong magparaya. And the consequence, edi agsisina tayo. Mawara-wara tayo, agsisina tayo. Iso nga, if you cannot live out, no di tayo may biag ti kinapudno, may papan iti panagasawa, nasaysaya at nga agbaak tayo latan. Apay ngagsisina dagiti agkakalugaran. Apay ngagsisina dagiti agkakaruba. Uray pay dagiti agkakabagyan. Datayo nga mga tattao. Datayo at tattao. Nalaing tayo nga umapal kada natangsit tayo. Nalaing tayo nga umapal kada natangsit tayo. Kitkasbunga na kagura tayo iti kinapudno ti pada tayo a tao. You see, kasi ito ugali tayo. No maamuam, ti kinapudno, may papan ti panagbalay giti may nga tao. At dadagiti tattao nga, napapait pa yung kakao ti rupa da. No maamuam da ti balay giti may nga tao. At dadagiti tattao nga, maamuam da nga, da nalalaingam isuda, agburek dinagunag na uray o mga asidik. Agburek. Anday kayat. Natangsit tayo. We cannot accept the fact or the truth that someone is better than us. We cannot accept the fact or the truth that this person succeeded in his or in her life. Nasakit tinakom tayo. Umapal tayo. Agtangsit tayo. At dadagiti tattao nga numaamuanda ti kinapudno ti kinaimbag ng runa no kinaimbag ti pagsaritaan. Agwingiwing tayo. That is a sign of the presence of kinamanagapal. Ken pride. Pride. At dagiti tattao kurihiram tamadi ti aramiden na. And you teach him about the truth of the law. Tilinteg, no niya tirubang nga aramidan, di da kayat ti makurihir. That is pride. That is pride. Ket no kastoy ti mapasamak. Kastoy ti mapasamak. And then what a topsy-turvy world we have. Kagura tay ti kinapudno may papan ti pada tay a tao. Kagura tay ti kinapudno may papan ti sabali. Ngarod, agsisina tayo, mawara-wara tayo. And if we cannot accept
our truth, our own truth, marigatan tayo nga mga akseptar, mga klon, mang recognize, ti kinapudno may papan iti sabali. This is the reason why we have a broken world. We have broken relationships. It begins with us. Ngarod, aging gana nga di tayo ibatan, uno aging gana nga magugustuhan tayo iti kinaulbod. Awan ti waya-waya kada tayo. Ket no awan ti waya-waya kada tayo, awan ti ayat kada tayo. Ket no awan ti ayat kada tayo, awan ti Dios kada tayo. But iti daytoy may kalima a parbangon. Ti pa isarsarita ni Apo Dios kada tayo, pastrekenyo ti ari ti gloria. Pastrekendak iti panagbiagyo, which can only happen if first we recognize and accept our very truth, ti bagbagi tayo, tapno, maakseptar tayo met, maaklon tayo met, ti kinapudno may papan iti sabali, then we have a wonderful world to live. It makes a big difference. Tani Apo Diyos, adda kada tayo. Sapay kuma, tamabalanan tayo, nga aramiden, nga arakupen, ti kinapudno, anyaman dayta, may papan kada tayo, ken may papan itipada tayo a tao. Amen.